Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче 3 ӗмӗр каяллах ярмаркка иртнӗ. Унта паян та ҫывӑхри районсем ҫеҫ мар, кӳршӗ Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Тутар, Мари республикисенчен те куракансем, суту-илӳ тӑвакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара кунта Тихвин ярмарккипе пӗрле Акатуй та уявлаҫҫӗ. Паян лавккара тем те туянма пулать, апла пулин те алӑпа туни чун ӑшшине упраканни чи пахи. Тихвин ярмарккинче те йывӑҫран касса е тимӗртен тӗртсе тунӑ япаласене мала хураҫҫӗ. Тимӗр авакансем акӑ кунта хӑйсен хушшинче конкурс йӗркелеме шутланӑ. Ӑна валли тунӑ япаласене вара Тихвин мӑнастирне парнелесшӗн. Ял тӑрӑхӗсем те вӑхӑтлӑх ҫӗкленӗ ҫурчӗсенче ал ӑстисен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Халӑх пирӗн ӗҫчен, уйрӑмах ӗҫлет, ӗҫлесем вот кӑҫатсем ҫапаҫҫӗ здесь чӑвашла. Вот кӑҫат ҫапаҫҫӗ, куратӑр вӗт хӑвӑрах. Мӗнле кӑна ҫапмаҫҫӗ вӗсем. БМВ та пур унта, Тойота те пур, куратра, чечекӗсем те пур. Ҫӗрпӳ ал ӑстисемпе ҫеҫ мар тӗрлӗ наци халӑхне пӗрлештерме пултарнипе те мухтанать. Вырӑс, чӑваш, тутар, эрмен, Дагестан алӑ-алӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑрать. Ярмаркӑна, конечно, эпир мӗн пӗчӗкренех ҫӳресе. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн вот ҫултан ҫул, поколенинчен поколенине пыракан япала. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн культурӑна та кӑтартма пулать, пирӗн ал ӗҫсене те кӑтартма пулать. Ҫавӑн пекех эпир халь хальхи пурнӑҫра туссемпе, тантӑшсемпе сахалтарах курса калаҫатпӑр. Вот паянхи кун нумайӑшне курма пулать ҫак ярмарккӑра. Тӗлпулусем нумай ҫак ярмарккӑра. Малалла та ҫав пек уявсене хутшӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑ, мирлӗ пурӑнмашкӑн сунатӑп. Акатуйра ҫуракине пӗтӗмлетсе ӗҫре палӑрнисене чыслаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал 19 000 ытла гектар ҫинче ҫурхи ҫӗртме тунӑ. Тӗп тӗллев – сухаланман ҫӗрсене пӗтересси. Пӗлтӗр 530 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫалхи план 600. Пилӗкҫӗрӗшне сухаласа акнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.